Propriu sa dì est finia sa guerra deu m'arregodu de una femina chi si narat Giuseppina Carta, chi faiat serviziu po atiri no, andat e batiat, beh pagu ndi 'atiri 'e prus, una pranca duas broccas, una a conca e una in bratzus. E fut benendi, furint allegandi de sa fini 'e sa guerra, aici unu pagu 'e movimentus, e ddi fuit sa brocca, fut scapa cudda po ndi aciapai sa suta e ddas scioppat totu is duas. Mi dda suvengio ca fut sa cosa a ratzione e si donant cuddu tantixeddeddu, non fut meda, unu tanti unu chilu su ci fut a persona e non bastat sa ratzione. A tessere donant, mancu su Giulianu, a tessere. Deu m'arregodu ca ca babbu istrociat de fai su muradore no, e candu andat a su logu, eccu indi ddu pagant, cun cun su pataeddu, ddu pagant cun cun is rifiutus insoru, custus custus erricus e tocat a a pigai su chi ti donant. In su corantacincu at finiu sa guerra, però tramite ca a Maraolla meda gente, sa gente ddus iant richiamaus e mancant sa gente sa po traballari, is massaus, Furint abarradas is feminas solas, feminas solas e furint peri cun familia, cun piciocheddus piticus, ddis tocat a a lotari po podiri biviri. E sicchè si biviat si biviat tando a chini teniat una mannalitha, a chini teniat una berbea, a chini teniat una 'aca, is orto is ortos, peri is piciocheddos ddus poniant a traballari Tando a iscola non furint totu, calicunu andat a iscola. Sa genti tando non besti non nasciant cun su 'estiri cumenti nascint imoi no, tando nasciant spogiaus e abarrant spogiaus a piciocus a piciocheddus matucus, ca poi roba non nci ndi teniat, non nci teniat nì roba e nì cos'e papari, custu no est brulla no. Non si teniat nudda, cumprendi, non si teniat bestiri cumenti s'aspetat, non si teniat cosingius. Fut mellus ca fustis prus afiataus si pompiaus de prus Fortzis nc'iat prus una stima cun sa genti, invecias imoi donniunu po contu suu e bonanote, ecco qua. Invecias prima mi coxinau, si riuniat sa genti, feminas e ominis, e si collaborat, si si giudant a pari. Su famini fut meda, si ddue fut. Una dì babbu nd'est benniu de Gairo, fut andau a Gairo, ca 'onant sa ratzione de sa papa americana, dd'at nau a mama candu est lompiu, Marì, nos nci eus bogau su famini. Ma fut pudesciamentu. Dd'eus pigau una 'ia e dd'eus provau, ma dd'eus iat fatu mali. E tando non dd'eus pigau mancu atera, poita nci fut po ndi si fai mali e andai a pigai sa papa americana. Cadastu Maria est papande petroliu, de comente teniat su fragu, su petroliu, aici totu perché teniat custu, su sapore 'e custa cosa. Mama no at obbediu a ndi tastai, invece babbu si nd'est papau mesu pratixeddu. Oddio, nci dd'at gonfiau cumenti unu palloni Est abarrau cuindixi dis, non ndi torru a pigai cussa cosa.